Televidente, bon nochi y bon bini den programa Cadena Invisibel. Den Cadena Invisibel awe nos ta bay pasa un un video, prome cu sa mi kere yama Steve bon bon nochi y bon bini den programa Steve, tin biaha ta lubida riba bo. No, nos a combersa mucho largo caba prome nos cu programa cuminsa. Bon nochi tur hende, bon nochi Arthur, con ta cu bo? Bon danki. Awe nos ta bay pasa un video di un persona of di Ku tin un ta entrevistá un persona ku ta Adri Martes, ku ta un boneriano, e ta historiadó i e tambe ta un persona ku por asesorá Boneiru den investigashon tokante di historia di Boneiru relashoná ku su ku e parti di Spaña, di tempu ku Spaña dominá Boneiru. E ta un persona ku a studia tambe na na Spaña i tambe e konosé e Archivo de los Indios i e sa basta riba e tereno di e temporada di indianan riba e islanan Boneiru, Kòrsou i Aruba i tambe el a el a duna di konosé Kon henter e e komunidat e tempu ei tabata hinká den otro. Pues e ta un persona versá riba e tereno di e orígen di e indjannan i tambe di e relashon ku e spañónan. Pasobra aparentemente nos no tin mashá dokumento di e temporada di e spañónan na Boneiru. Nos tin nos tin insidentenan a biba rebisá pero bo no sa kon a kuminsá forma. I e persona aki ta hopi importante tambe relashoná ku e e asuntu di Rincon, 500 aña di Rincon, ku na diesinku 27 ku a funda e e e pueblo di Rincon. I ya, e persona aki por hasi investigashon pasobra e tin e kontaktonan. E tin tur e tipo di metodologia kon studia dokumentonan di 500 aña pasá, pasobra bo mester por dominá español tambe e tempu ei, i pa bo sa presis kiko a pasa, unda tin dokumento ku si di bèrdat a funda Rincon na diesinku 27. Esei ta un pregunta ku nos ta hasi i ku di un manera òf otro a yega na diesinku 27 riba un piedra na Rincon, anto sin fecha, sin nada, gewoon un aña i ku ta bisa ya aki aki dos aña Rincon ta eksistí 500 aña. Sí, sí ta bisa. Sí. Sí. No, bo sa kiko Arthur, bo sa, bo sa papia di Rincon ta Mi ta kana fe mucha kana rond Rincon, rond Rincon, so papia di di Rincon, centro di Rincon, asa Rincon den centro asina aki, te na Gotomeer e bisitar bo ta drenta, ami ta drenta Slagbaai esei pero bo ta kana wai Slagbaai tras di dos pos, subi seru. Mi sa kon yama e sere, pero e sere ku tin pa bai dos pos, sa kon pasai di dos pos. Te ku bo ta gana, bo ta mira den e área ei, bo ta mira, bo ta tin, mi ta sa awor ku mi sa mas mihó, mas mihó, ta tin pa norte dos pos ta tin flu, flu di kas òf piedra boshá na otro manera ku ta tin un kas un tempu. Nos a konta e palu ku esei ta ta bai, e piedra boshá, ku e piedra boshá straño, ta boshá ègt. Un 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 grupo banda di otro esaki. Ok. Anto ora bo wak bo ta puntra puntra esei probablemente probablemente ku ta kasnan ku ta tin. Dus kaminda Rincon ta awoki ta desaroyá despues, hopi tempu despues. Esei ta un di konan straño ku tin. Bo ta wak. Pero e e flurnan ku boso a topa boso a Investigá nan. No, no, si investigá nan komo un museo ta wak nan. Bo ripará ku nan ta. Bo ta wak ripará bisa e pa ta ke esaki ta mesun komo ta bai na Santa Maria ta tin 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 hende biba nan nan te mi wela ta konta la lanta chiki tende ku hende ta biba nan. Te kon ei ta nan ta kosnan ora ta na informashon oral ku bo tin ku investigá i bisa nan ku ta bèrdat asina. Pastor Noe a skibi tokante di tokante e bario Santa Maria. Sí, sí, sí. Pero esun ku bo ta bisa ei, mi no ta na altura di dje. Kua esei? Esun ku bo bisa ku boso topa e flurnan. Esei ta mi ta kòrda ku mi suerte patras di dos pos nei mas o ménos ta. Ora bo subi, bo yega na bo subi kana bai patras subi sin bo ta mira bòshi piedra, bòshi piedra, bòshi piedra. Anto e kon mas esensial ta ku e piedranan bo ta haya nan aki aya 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 kende ora bo un hende mester a kue nan boshi nan na un bòshi mi staba asina. Ok. Esaki ta trese ku mas of menos di kuantu hende of kuantu famia mas of menos? Bo sa, bo no sa, bo ta kòrda di mi ta muchu diesdos aña mi a papia ku Mo Tony, Mo Tony ta tin shen aña e tempu ei. Mo Tony ta bisa den Rincon tin shete famia. Mo Tony ta un nieto, segun mi, si, Mo Tony ta un nieto di Mingel Puriey. Pero Mo Tony. Mingel Puriey no, Mingel Goedgedrag. Mingel Goedgedrag. Mingel Goedgedrag. Mingel Goedgedrag ta. Tabata un bon. Ta famia di e Goedgedragnan di Antriol. Goedgedrag di Antriol, Goedgedrag di Rincon, te stamvader di e Goedgedragnan. I e Mo Tony ei, e tin mas famia? E Mo Tony ta tin. Shon Bin ku ta weli Rudy Cicilia ta ta yu di Mo Tony, Pimpina, esei nan ta yu di Mo Tony. Pero nan ta na bida ainda? Nan ta na bida mas tampoko ainda e tambe muri awe. Anto nan desendiente ta ei? Si, un desendiente di Mo Tony ta Rudy Cicilia ku ta na bida te ainda. Tin mas? Tin mas, Rudy su rumannan, Yuchi Pin, Yuchi Molina ku ta primo di mama di Rudy. Pero por hasi un investigashon ku kisas tin evidensia di Motoni, un hèrmènt ku el a traha kuné òf un skrift ku el a skibi den òf un, mi no sa, mester tin algu tangibel di Motoni òf un Un par di sapato, un par di simbarco ke ke la sambarco ke la bisti. Bo Tony ta toca sinfonia. E mester tin un sinfonia. Sinfonia mi sa unda ta. Bo ta toca sinfonia bon. Si. Dus e Pero esei ta un di konan so so papia kende komo mucha, mi ta kòrda ku ta mucha, dies, diesun, diesun, diesdos aña mi ta ta mas o menos. Anto el ta ta konta nos kon anto e bisa mi esei ku Bo tin wak bon kua famia bo ta sa di bia ken ta famia otro. El a bisa bo. Bisa si ku si bo si Arthur ta biba den Noord bani Arthur mes tin famia Arthur ta biba. Bo sa si laga bisa famia Yanga kua famia Yanga ta ah den pariba nan ki ta biba ah famia Puriey bo ta haya nan den Zuid. I Un voorbeeld ta ta. Si pero ta ehempel hopi importante ku bo por Sali for di Motoni, ku e ta bisa asina e relashonnan tabata, e ora bo por sigui kana bai patras, pasobra el a haña e sabiduria ei for di su hendenan. Anto e formashon, e laga nos bisa e relashonnan sosial òf e hierarkia sosial di famia, Motoni a konta, a konta bo. Sí. Entonces ahí nos por, nos, nos por averiguá kon e tabata ta e tempo allá. Sí. Bo ta, bo ta bai, bo ta, bo ta mira berdad, feral nan ku tin tena den famia, den, den rincon bo ta haya bo kasnan ku no tin papel, por ehempel. Kasnan ku no tin papel. Tin diferente, anto bo. Bo ta puntra ta ken ta biba einan? Nan ta puntra haya un famia, nan ta bai te kaminda ku nan sa. Anto bo ta einan bo ta haya sa hey famia ki ta biba kinan. Famia otro verhaal, famia Merceri den pariba ta mesun famia Merceri ku ta den nort of den pabou. Ok. Solamente ora e famia bira grandi. Bo ta mira esaki ta di Merceri den Noord, Merceri den te hasta nan ta bisa nan ta famia otro, pero ta mesun famia. Pero si bo wak bo laga nos bisa si na aña 58. By the way, Marcela ku Merceri ta mesun famia. Si. Si na 1958 of 1970 Motoni tabata tin shen aña. Si, mas o menos, si. Si, e ora di Motoni naci na 1870. Ku ta nèt shete aña despues di abolishon di sklabitut. Pues loke ku Motoni ta konta ta algu ku mester a tuma lugá ainda den e siglo diesnuebe. Den kunsamentu, no? Den kunsamentu siglo. No, den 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 e parti den di dos parti. Den aña sinkuenta nan ku bini. No, el a nase den siglo beinti den aña, laga nos bisa se tabata tin na diesnuebe setenta, shen aña, e ora ei el a nase na diesocho setenta. Pues el a biba den den e ultimo trinta añanan sigur di siglo diesnuebe. Anto e fuentenan ei a bai perdí di un manera of otro, loke ku. Nos no sa nada mas no. No, loke ku ta palpabel di famianan ku ta ku a biba den sierto área di Rincon. Sí, sí, sí. Anto ora bo ta hesa ku no ta tin masha hopi hende na Rincon. No, no ta tin masha hopi hende na Rincon. Esei esei ta di bisa, ta tin masha hopi, esei la kuminsá ku nan, ta tin masha hopi hende na Rincon. Awor ku tin hopi hende, un sa ken ken, asina e ta konta. Anto e nan a bin riba ta shete famia so ta tin. Ora ku sa menshoná nòmber di famianan, esei einan a keda pegá ku sa toka sofonia. Mi ta kòrda ku ei kla kla, so nòmbernan a kai nòmber di famianan Yanga, esei ta famianan nòmber ku ta ei ku ta, el a menshoná goed gedrag tambe, ku ta su famia. Ok, anto esei ta hopi importante mirando si nos pone e relashon ku e monumento ku grupo di diálogo ke trese di e famnan. E ora bo ta haña ku na Rincon si ta shete famia tabatin, e ora bo por bisa ta ta shete fam original. Original, bo bisa asina be. Si ta bisa pero sa mi sa esei ta kon fafelo di bo ora ta papia ku mi famia sa bo Arthur ta fam Makai anto aki banda tin fam Cecilia pero ta famia nan ta. Kua e ta ta e famia Original, Makai o Sicilia? Esei un ta keda kla ku mi. Awor e punto interesante ta, Steven, i e di Rincon a sali e famia, e famnan. Hopi Bin, fam a bin, sali, hopi bin fam. otro, por ehempel, fam Santiago, di mi mama, ku a bin playa, i su yu, ku ta di Rincon, ku a nase na Rincon, a bin playa, a kasa ku hendenan na playa, tambe a haña fam Santiago. Pues e Santiago sali for Rincon bin playa. Pero kua fam di playa òf di Nos Saliña òf laga nos bisa di e otro barionan por a drenta Rincon? Sicilia. Sicilia. Antriol. Dus for di Antriol, Sicilia bai Rincon. Bai Rincon. E men di na Rincon no tabata tin Sicilia prome. No prome si. Esei tabata basta tempo pasá si. Basta tempo. Mi welo su bisawelo. Mas o menos, segun mi bisawelo of bisa bisawelo, einan e ta mas o menos. Ta bin un guy Hendrik Cecilio un cos asina. Pues, pues e e eseinan ta e famnan. Esei ta e famnan. Si. Por ta por ta tiene cu tabata yama Cecilia tambe den e barionan? Por ta bon bon, por ta bon bon. Por ta bon bon, so tata por ta haya Van Dortalina, dat ta laga bisa Pedro van Dortalina, a bira Pedro Dortalina despues. Esei ta sorti kon ei tambe por ta bon bon. Pasobra bo ta haya un un ta asina eigenlijk Miguel goed gedrag ta ta Miguel van Dortalina. Señor la abolición bin la e nomber goed gedrag. Pero e Na Rincon tin un fam, Boudewijn. E fam in tei mas? No, e fam no in tei mas. Un fam De Bruin no tei mas na Rincon. No. Ta ta fam ku ta tei. E fam ya na schermer tei ta ainda, schermer ta cosa, pero tin fam ku ka kaba na nada. Pero e e famnan ku a bini, laga nos bisa ku tempu ku e polisnan a bini Rincon tambe, e tipo di fam nan a drenta Rincon. Sí, fam festa ta fam di Rincon. Sí. Nan di fam festa di playa. Of di Norsaliña. Norsaliña. I bo ta tin tambe otro otro polis ku Groenenberg. Groenenberg van Kim van Kimmenade. Si. Pero bo no ta haña nan mas den Rincon of nan no a kasa ku den Rincon? Nan nan ta haña mas, nan a bai nan a bai kiama Anto te ku te ku bo sa bo e kona ku mi tin dos bia mama ku mi su di fes of di otro bisa kema mi ta kòrda. Ta tin un amigu kema nada nan ta studia na TU nan ta papia di un famia di nan ta bai Boneiru. Famia kende nan mesun sa nan ta kere overgroot oom nan ta bai dje ta bai Boneiru. Van kema nada. Si ta. Ta asina ami ku nan bira brother nan ta bebe serbes hunto asina. Pero importante ta bira e momento ei ku e famianan den Rincon ta ekspandé bin otro bario, pero otro bario tambe ta meskla ku e bario. I e e relashon ei bo ta mir'é te ainda den Rincon ku tin hendenan ku ta ku ta bisa si pero boso no ta di Rincon, boso no ta rinconero. Rinconero. Nou, esei ta típico di, di, di. Eigenlijk esei ta e chauvinistische gedrag ku tin. Si, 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 no, ta Pero berdad. e kos ta, e kos mas straño ta ku mi ta ripará ku dia hendenan no ta tin outo, nan ta buska famianan ku ta biba otro kaminda. Ok. Ta di hende famianan di Nikiboko, mi wela ta papia famia di Nikiboko ku tin ta bin pasa dia na Rincon, ta pasa weekend. Anan ta bai Nikiboko bai pasa op Antriol di ki yama Lambo Yanga ku ku Boy Antoine ta bisa di dje ta bia ta famia di mi welo wela tene nan ta pasa dia esei ku otro. E ku mas straño ta mi ta guarda un mi a yega un kaminda awo Den awoki, no masha aña pasá, dies aña pasá asina, mi a yega un kaminda di ku mi si ta famia nos ta. Anto e muchachi ta nieto di Kayachi. Di Antriol. Di Antriol. Di Kayachi su nòmber ta Arcadia Benita, anto mi nòmber di mi tanta ta Benita Arcadia. Ok. No, mi konosé tur e personanan ei. Anto e semana ke biba na Antriol komo nan bisiña. Si, anto esei ta kos ku ta pasa nos. Awor ku nos tin modi di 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 move mas lihé, nos no ta hasi e lo sa e e e beleefdheidsnorm di bishitá famia. Pero esei ta hopi importante ku e e e parti esensial ei ku nos ta mira Den famia. Pero by the way, si dor di bishita famia bo ta e e historia oral di famia ta pasa pa otro. Si. Esei den bo ta nan ta hey esaki ta famia tal hende ta pero esa su kiko kiko ta ta pa nos famia. Asina bo ta haya es tan bon konta pa e hende ku normal komun koriente. Pero esei ta nifiká ku si e e E parti di Rincon ku nos ta enfatisá di e famianan ku bo ta haña ku nan a ekspandé den tur e barionan di di Boneiru i tambe e otro barionan a influensiá e bario. Bo ta haña ku tin interkambio den tur e barionan i ku kada bario tin manera su su storia. Por ehèmpel, laga nos bisa di Noord Saliña. Nan ta bisa ta un bario di Indian y cu hendenan di otro bario no por a bay frei e mucha muhernan di Noord-Saliña. Tin loke bo ta bisa e chauvinist, nan ta chauvinista of nan ta patriotico, pero nan tin un pensamento cu ta hopi importante pa e nucleo di historia di famianan na Boneiru. I bo tin tambe di Rincon, ku por ehèmpel si ora ku mi bai Rincon, ku mi bisa nan mi ta di Playa Pabou, nan ta bisa no, pero bo ta rinconero tambe. Ah, ta en e playa nan yega. Si, en e playa nan yega. No, pero e esei ta komo straño, tin un famia Mercera na Noord Saliña, ku e tempu ku e tabata geldig a bin di Rincon drenta Noord Saliña. Si. Kon la hasié mi sa, pero a drenta Noord Saliña. Si. No, pero bo ta haña tambe ku den otro barionan tambe bo ta haña e e klase hierarkikamente nan tabata buska nan hendenan pa pa tin relashon sosial ku nan. Sí, sí, esei ta bèrdat. Pasobra si si bo wak bon na na playa di. Famia Nicolaas, famia Nicolaas ku ta doi barku di nos liña ku tur eseinan tambe ta tin relashon ku hopi persona ku tabata tin ku tabata tin barku pero ku tabata tin komersio pakus nan tabata bende nan tabata tin shap dus bo ta haña ku e famianan ta keda Seka otro y tambe nan tabata doño di cunucu, doño di barcu, doño di comercio. Nan ta nan ta comparti cu otro, so eigenlijk bo ta keda na e mesun e mesun nivel di bida. Ora nan ta un tiki. Anto esei ta un de cosnan, so berdad mi wela a casa cu mi welo, pero discusion den famia ta ta grandi tocante ke esei ta. Anto naturalmente mi wela mi welo por a proveé un nivel di bida cu eigenlijk mi wela ta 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 ke. Pa uiteindelijk tambe sa traha duro pa mantene nivel ei. E sorti ku nan e tin ora den komun koriente awor ku nan ta pensa otro dje, pero e tempu ta asina ta nan ta pensa. E eksklusivo. E e fam Santiago na Rincon e meneer su fam tata Esquire. Si, el a kumpra. El a kasa ku mi tanta grandi, tanta grandi den gusta e fam masha el a kumpra Santiago. Pero ta Esquire. Pero Esquire no ta. Na Aruba bo ta Esquire Brothers. Esquire Brothers ta bin ta di e famia ei. Ok. Anto esei ta donde cos no. Si, nos ta bai papiando di Aruba nos ta bai wak. Asina Esquire a muri den Rincon tambe. Si. Nos bai wak un video tocante e parti di Aruba y cu ta bai tocante di sclavitud y e meneer cu ta bai papia cu nan ta entrevista ta señor Adri Martes. In de eerste aflevering van de podcast Arubaanse Roots, het verborgen slavernijverleden, praten we met historicus Adi Martis over de geschiedenis van de slavernij op Aruba en hoe het zich onderscheidt van de slavernij op andere Caribische eilanden. En ik heb me altijd geërgerd aan wat de Nederlanders, maar ook de Arubanen schrijven over geschiedenis. Men zei gewoon rustig, er bestond geen slavernij op Aruba. Dat is gewoon onzin. De term die nu iedereen gebruikt is tot slaaf gemaakte. En niet slaven, en dat heeft zijn redenen voor, maar... Dat mogen jullie gebruiken, maar ik gebruik het niet. Ik doe niet aan semantische cosmetica. Ik vind het een onzinkeuze. We onderzoeken de impact van de slavernij op de ontwikkeling van Aruba en de rol die slavenhouders en tot slaafgemaakten speelden in de maatschappij. Op Aruba zegt men altijd, Dande is iets typisch Arubaans. Net is het enige eiland die Dande heeft, et cetera. Het komt hier uniek op Aruba. Ja, het is ijzer flauwekul, want het komt van Curaçao en de Dande bestond ook op Curaçao. En het is, ja, je hebt over allerlei namen gehad. Ik ben een van Kwant. Ben ik dan van adel? Nee, je bent de slaaf van Kwant geweest. De Fingals willen niet weten dat ze slaaf zijn. De Wernets willen niet weten. De Pascals willen niet weten dat ze slaaf zijn. Het Arubaanse bewustzijn van de laatste 20, 30 jaar, 50 jaar, heel sterk beïnvloed door Betico Croes. Wat Betico Croes nu dus als een soort held beschouwd wordt, trouwens ook een afstammeling van slavenhouders en slaven. Ook kijken we naar hoe de ervaringen van de slavernij vandaag nog voelbaar zijn in de Arubaanse samenleving. Esei ta di nos amigo Adi Martes y el a trece un par di punto hopi importante dilanti Steven. E skerpio. Manda koe pa mi wak mi ta otro biaba. Dikon? No, el a, loke bo ta mak mi eigenlijk ta bisa bo bot uit kon e kos ta hinká den otro. En de bèrdat na Aruba nan ta papia ta ku nan ta hende pretu, nan ta hende pretu, nan ta hende. E kos ta ku na Aruba ta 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 naturalmente e Kantidat di esklabo ku ta tin a meskla ku e otro otro grupo ku ta ta ei, anto bo no ta mira e kenmerknan masha zuiver na for, pero nan ta ei si. E ta trese dilanti tambe ku por ehèmpel ku na Aruba nan a a nenga ku ta tin sklabitut i e ta bisa tambe e e palabra ta slaafgemaakten ta palabra ya ku ta Hulanda bo te Hulanda usa e palabra ku nan bisa. Pero nos ta usa slaven. Si, esklavi, esklabo, katibu. Bo ta katibu. Dus no ta hendenan hasi katibu. Esei ta pa fria e doló. Pero e tin rason, nos tambe ta papia di katibu. Mi ta desendiente di katibu. I e ta e ta trese dilanti tambe ku sierto kosnan ku nos ke hinka den ku nos ke konservá pa nos, ku Aruba ta bisa esaki ta di Aruba, ku na Boneiru no ku na otro isla no tabatin. Por ehèmpel, laga nos bisa na Boneiru ta nos ta manera masha masha kon ta bisa masha orguyoso ku ta na Boneiru. Ku ta na Boneiru so ta tin maskarada, pero na Kòrsou tambe ta tin maskarada. Sí, sí, sí. Pero di un manera òf otro no ta duna atenshon na e tipo di kosnan ei. Pues meskos ku Dande na Aruba, na Kòrsou, meskos ku famianan, nos ta bisa ku famianan, por ehèmpel, famia Pascal, famia tal, no tambe tabatin katibu, òf nan tambe ta desendiente di di katibu a base di nan fam. I meskos ku na Boneiru, pero nos ta keda manera hepa e koki no por. No, Òf bo sa kita, bo sa kita. si bo ta si bo ta desendiente di hendenan ku tabata doi katibu, ta elevá e e status ku bo a haña ei, pasobra mi mi ta desendiente di doño di katibu. Pero e e kos mas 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 fefero ku ta pasa den komunidat ta ku hopi biaha nos no ta nos ta para ketu ki dinamik di hende ta. Arthur, si bo tin un komunidat chikitu, so Boneiru, ami sa lanta e Boneiru ku 6000 dòler. 6000 dòler pa 6000 hende. 6000 hende. 6000 hende, ya. Enton ku mi mi por imaginá mi ku shen aña promé ta taba ménos ainda. Sí. Anto bo por ta blanko, manera mi mama ta gongo ku bo ke, pero si e muchanan e lanta ku nan mester di un pareha nan ta buska esun ku ta suit nan mas mihó. Esun esun ku pa ene koló skur ta buska esun ku ta suit nan. Enton si tin libertat pa hasié, nan ta hasié. Bo ta haña un komunidat ta kambia kompleto. Esun Ku ta ta doño di kos, no ta bira doño di kos, ma tin kompartí kompartí doño ku esun ku no ta doño tambe. Ya. E mesun momento ku ta haya ruimte tambe ku un hende ku no tin nada por krese bira un hende ku tin kos. Entonces esei esei ta dinamiknan di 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 komunidat, no tin wak nan to. Den komunidat chikito tin nan ta pasa hopi mas lihé ku den komunidat grandi kaminda bo tin establishment, kaminda tin un establishment, esaki ta asina ki e kos ta aki nan pa e komunidat kana, si no bo no por tene komunidat. Pero den komunidat chikitu te konekta nan ta vaag bira un kos so. Eén pot nat. Bo Steve, bo ta haña tambe den na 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 Boneiru, bo ta hañ'é ku spesial e e protestantnan i katolikonan blanku den Kralendijk ku hopi biaha a buska nan hende blanku pa kasa kuné i E hende pretu no por a yega serka e hendenan ei sino pasobra e e e persona ei tambe tabata doño di komersio, nan tabata doño di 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 pakus, nan tabata tin boto, nan tabata tin nan tabata pilá di misa, pues nan tabata tin un status protegé den komunidat. Anto e banda skur di nan wou. Ey, ban wak e mucha dushi ku anda rònt ei, koló bruin ei. Esei tambe ta pasa. Esei ta dinamik di pueblo. Esei nos ta lubidá di dje tin ora pasobra tur hende, tur hende ku ta tiki sano tin un parti ku niun hende ke sa di dje. No, pasobra bo ta haña ku e parti di e shon blankunan di playa, manera nos ta papia, ta desendiente di e doñonan di katibu i e e mentalidat ei di ta di ta esun superior, esun ku mas tin di bisa, te awe ta eksigí, ta eksistí den den nos komunidat. Pero Steven, nos a yega na final di nos programa pa awe. Mi kere yama bo danki i mi ta manda e E video pa bo tambe, ya bo por sinta diskuta riba dje. Si tin mas persona ku ta interesá den e video ei, tambe nan por hañ'el. Mi kier a yama boso danki i pa a skucha nos awe nochi i pasa un dushi anochi i Steven bo tambe. Te otro un biaha, Arthur. In de eerste aflevering van de podcast Aruba.